Bienvenidos al canal. Esto es muy común, miren, que ocurre aquí. Queja del cliente que hace un sonido el motor. eh, un clic, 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 clic. Miren, observe, está hasta adentro y observe el nivel de aceite que tenemos aquí. ¿Cuánto aceite? Y ese es el paso número uno que deberíamos de hacer para protegernos, fíjense en este caso, porque resulta que si yo no midiera el aceite y me voy a hacer experimentos, a hacer pruebas, y algo se quiebra el motor durante la prueba de conducción, me culpan a mí. Es que lo básico primero, señores, lo básico primero. En mi región ocurre mucho esto. ¿En su región ocurre esto mucho o no? ¿No es frecuente? Comenten.